Byenveni dan topik konversasyon. E dan topik konversasyon ozordi nou koz sports, byensir. E la nou pou al en kou lo track, nou pou al, byensir, koz lo atletik ozordi. E nou pou koz avek Madanm Alda Azemia, ki manager klib Port Glaud Shooting Stars. E apre nou zwenn son head coach osi, Port Glaud Shooting Stars, nou zwenn avek Msye Giovanni Fanny, bann non ki familye avek zot, me selman toulede premye fwa i vin isi kot nou, lo plato Bonzour Sesel, pour vin dyalog avek nou. E alor, sa ki dan lakour la bomaten, parey labitid, dyalog avek nou, enterakte avek nou, anvoy ou kestyon, sizesyon ki ou annan, e le de reprezantan Port Glaud Shooting Stars ki'n zwenn mwan la kapab reponn tou kestyon ki ou annan pertinan lo sa size atletik ki nou pe koze ozordi bomaten. Madanm Alda Azemia, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Byen, mersi. Ou en dimoun granmaten? Wi, travay granmaten toulezour. Travay granmaten. Savedir pa en problenm pour ou sa, lev granmaten? Pa tro en problenm sa, i oke pour mwan. I oke pour ou. Coach Giovanni, konman ou ete? 100% byen. Bonzour, byenveni pour zot premye fwa. Mersi. Zot oke? Ya, 100% byen. Nou koz lo atletik. La nou pou dir Giovanni Fanny, byensir, atletik ki pou monte. Mon pou konmans ek ou avek sa premye kestyon. Kantite letan Coach Giovanni dan atletik? Tro bokou letan, mon pa konnen mwan menm. Konbyen ledwa konte, fini, apepre, non, depi Monday, mon atletik, mon krwar. Konmans taye depi? Monday, mon konmans taye, ziska prezan la. Ou ankor ladan menm? Telman atletik, mwan. Ou ankor ladan menm? Of course, yes. Sa menm sa ki nou apel lanmour pour sport sa, mon krwar, non? Yes, wi, mon krwar mwan osi, ya. E Madanm Alda, konman manager klib, ou afilyasyon avek atletik, ti taye osi? Wi, mon'n fer atletik lekol lontan, primer, segonder, NYS. Apre Politeknik, dernyen mon'n arete akoz ler mon ti ganny swazir Zone 7 ek Miss Giovanna pour al train, mon ti reste tro lwen pour mon vin train bomaten. Prezan ti dekouraz mwan en pe pour mon kapab kontinyen dan atletik, mon ti plito pran volleyball konman mon sport prefere. Ki ou'n aret lanmenm konmsi? Mon ti aret lanmenm pour sa letan. Prezan selman toultan ou leker pour atletik toultan. Wi, si ou pou dir mwan pour get en, si mon pou swazir pour get en match volleyball ouswa pour al get atletik, mon pou dir ou mon pou al get atletik. Selman malgre ou kontan toulede. Wi. Konmsi si pe zwe an menm tan, ou pou al lo track la? Mon pou plito al lo track. E zisteman, nou pe koz lo en non ki nou tande dan nou zorey tou lazournen, Port Glaud Shooting Stars, en non ki zot in kree zot menm, lontan i egziste, in fer bonpe sikse. Nou al en pti kou ladan, selman li Port Glaud Shooting Stars, byen klib, right? Yes. Selman son afilyasyon kote i ale li? Mon a eksplik ou, me in forme en klib. Annou al lo la. Se de klib separe. Port Glaud Shooting Star. Enn mon kaptenn, Mervyn Loiseau, i dir mon, coach, sa tim Port Glaud laba, i annan bann bon eleman. Akoz nou pa zwenn, nou a konpet andan nou klib, nou a fer pli bon atlet pour Sesel demen. E mon klib in konmans forme prezan, Port Glaud Shooting Star prezan. Yes. Eski ozordi sa? Eski ozordi, more than 10 years, yes. Savedir ou as the head coach, savedir i annan dimoun par anba ou? Mon kaptenn, mon kaptenn. I annan kaptenn. Yes, yes. E zot ankor ongoing ziska prezan? Of course. Nou pe koz konbyen atlet la? Mon, 30 an montan. 30 atlet, en? Yes. En bon pti pe. Bon pti. Nou feeder club, nou bann akademi, avek nou bann senior. Yes. E zot pran toulede an menm tan, me i annan sakenn son zour? I annan diferan ler. Akademi, i annan de akademi. Enn baze Port Glaud, enn baze anvil. OK. Prezan, mon anvil, donk, konman ou fer ou? As the head coach. Mon annan bann junior coach anba mwan, pa anba mwan. Mon fer progranm, mon dir, ou tel dimoun fer tel progranm, tel fer tel progranm. Alor, mon byen ansanm. Mon oversight everything, mwan. Yes. So, mwan, lekel bann ki ou pe pran pour lantrennman? Mon main club, la, se Senior Shooting Star. Senior Shooting Star. Yeah, yeah, yeah. Savedir Port Glaud Shooting Star, i tonm anba bann lezot. Of course, yes, yes. Me ler ou dir Senior Shooting Star, lekel zot? Bann dimoun elite Shooting Star. Elite. Yeah. I annan bann ki sorti Port Glaud an menm tan, parey Nela Zemia, bann Nkrumah, i annan bann Shahid Oder, bann dimoun ki elite, ki al konpet aletranze pour Sesel. Bann elite, yes. E zisteman, ou dir konpet aletranze, i annan pa mal zot ki'n konpet aletranze. Zis tou dernyerman la, ti annan dezyenm edisyon CJSOI ki'n fer Moris. Ti annan pa mal atlet sorti dan Port Glaud Shooting Star. Yes. Konbyen zot apepre? En bon pti git, apepre, pa la o wit, a. Yes, pli gro group, yes. Ki'n ale, pli gro group sorti dan Port Glaud Shooting Star. Yes, yeah. Ki mannyer zot in fer laba? Ki zot in vin avek, performans? Yes, nou ganny meday, silver, bronz, nou ganny, yes, wi, wi, wi. Ti ou lekspektasyon, a? Mon ti konnen nou ganny meday, non. Ou ti trouv ou pe vin avek meday? Yes, wi. Wi. An term meday, zisteman, Port Glaud Shooting Star in fer ta meday, parey mon dir, en ta sikse, depi pti ziska la, zisteman, e i annan ki'n pers tre for aletranze, ki'n al pa zis CJSOI, nou pou pran legzanp Ned. Ned in al Olimpik, in fer de trwa perse aletranze, e i sorti dan Port Glaud Shooting Star. Lekel ki ti dekouver Ned, dan zot de? Mon pa la. Mwan, Carole, mon pou dir en pti keksoz, dimoun ki ti dekouver Ned se Coach Linda Zan. Akoz Ned, depi toultan, mon'n zwe volleyball, mon'n al anmenn li letan ti pti, mon anmenn li ek mwan pour fer bann ti anmas boul, tay taye obor kort. Non, i ti ankor ti pti, pa ti ankor kapab konnen si pou zwe volleyball, si foutbol, si. Pa ti ankor. Wi. Dan laz 12 an, i ti pe dir mwan i pe al zwe foutbol ek Coach Rose. Prezan mwan, mon ti dekouraz li en pti git lo foutbol. Mon ti dir li, be plito pran en spor endividyel. La, mon ti zwenn Coach Linda en zour, i pe pase, mon konn li tre byen. Mon dir li, be mon annan en garson, mon ti a kontan i vin train avek ou. I dir mwan, anvoy li. Me wi, ti la, in fer 400 met. Me selman son sikse 400 met hurdles, se Miss Linda Jeanne ki deryer li, akoz li ki'n, hurdles napa pti pti konmsi pour monte. Li ki'n war pour dir i kapab fer sa 400 met hurdles, ki sanmenm sa ki pe fer li renonmen ozordi. Kot Ned in arive la, e son pli gran sikse, byensir, nou pa pou kapab pa mansyonnen, se in ariv ziska dan final Olimpik. Non. Yes. Final Commonwealth. Commonwealth, wi. Yes. In ariv ziska dan final, zis sa perse, malgre napa meday, zis sa perse pour ariv dan final, i en tre achievement, mon kapab dir. Of course. Akoz preparasyon i en rol, i kle li, preparasyon. Ki ou annan pour dir lo la, coach? Mon ti konnen, wi, i pou kapab fer li. Akoz Ned, apre mwan, dimoun ti ganny meday Lafrik, Zimbabwe. Menm meday Lafrik, Zimbabwe, ti ganny meday parey. Mon ti ganny lor, mon ti ganny bronz, ti ganny lor. Ou ti ganny bronz? Li ti ganny lor. Lor ti ganny. Yes, konmsi mon ti konnen pour dir sa pe vini, to ou tar, i pou vini sa li. Ou ti war li kot pe vini. Yeah, of course. Akoz i vreman motive. I motive e son training i vreman tough. E nenport ki ler, nenport ki zour, early morning, in arive li. Konmsi ou kapab dir li 4 er bomaten i pou la. I pou vini, yes. I motiv tre, tre byen, yes. In pas en pe dan ou lanmen, oubyen? Yeah, akoz mon ti fer de son moman. E ler mon koz bann pti fwa, mon dir, sa fer koumsa, aranz sa, fer koumsa. Konmsi i ekoute. E se sa ki fer perse ozordi. E mon krwar i pou al ankor pli lwen ki sa, en? I pou al ankor pli lwen? Yes. An se moman, i aletranze, li. Wi, dan en klib Germany, i pe train dan en klib Germany pour 2 an. Byento Jeux des Îles. A wi. Wi, wi. Pour vin Sesel? Wi, sa i dan son progranm sa. Akoz avan zot monte, zot bezwen fer tou konpetisyon ki zot sipoze ale pour Sesel. Zot bezwen vin reprezant zot pei. Annou koz en kou Port Glaud Shooting Star. Petet mon a konmans avek coach, head coach, en group manrmay, en group atlet ki zot in ankadre, zot in met ansanm, napa okenn lasosyasyon, federasyon atletik, ki mannyer i vini? Well, Shooting Star, nou bezwen afilye avek Federasyon Atletik. Pour kapab compete, pour afilye avek Federasyon Atletik. I osi en coach li. Mon ki'n train as a coach, konman akter, mon ki'n train as a coach. Yes, wi. Savedir i osi, i pa deryer sa pour kontinyen fer klib mars al pli devan. Byen afilye avek Federasyon Atletik pour nou compete aletranze. E aktyelman, sa lannen la, nou annan trwa major levennman aletranze. Annan African Junior ki fer Zambia, annan Africa Games fer Alzeri, apre annan Jeux des Îles ki fer Madagascar. Zot pe al tou la? Of course, nou pe ale. Akoz nou bezwen, mon konmans train boner pour prepar konpetisyon. Akoz nou, nou train manrmay depi pti pti nou. Annan diferan age group. Savedir nou annan feeder club, nou konmans pti pti, e monte ziska senior club. E nou koumsa ki nou klib i kontinyen stand ziska ozordi. Savedir zot annan en bon antant avek Federasyon Atletik. Of course, yes, wi. Konmsi zot travay paralelman, annan keksoz ki zot bezwen ale, oubyen keksoz ki zot pa ale, selman zot fer konnen. Yes. Par egzanp, mon chairman coach atletik Sesel, mwan. Mon se lecturer IAF. E mon fer sirman, i annan sa bagaz ant mon klib avek federasyon, nou travay ansanm pour anmenn bann manrmay pli devan ki posib. Selman, manager, dan bann tou spor, en, annou pran atletik, akoz la nou pe koz atletik, dan tou spor, i annan sa pti mirmirasyon, parler, zisteman, letan i annan en zwe aletranze, pour ale, parey Port Glaud Shooting Star, i annan 30. Prezan ou pou bezwen travay, si i dir laba ou pou bezwen al 10, ou bezwen travay lekel sa 10 ki ou pou anmennen, i depan kriter ki zot vin avek, mon pa konnen si atletik, kekfwa zot pou travay lo letan, zot pou travay en pti pe lo konportman, zot pou travay, ki mannyer zot kapab travay koumsa? I fasil. I pa pou fer mirmirasyon ant bann lezot atlet, ant lezot, non? Non, selman i fasil. I en sport endividyel li. Ou vin lo track, 10 dimoun, premye trwa best, ki trwa best, trwa ki ale. Koumsa VPBs? Trials, nou taye, nou time, ou premye, enn, de, trwa, napa dimoun ki a dir ou pa kapab ale, akoz ou la, ou nwar, tou dimoun prouve, ou dir ou the best, ou ki ale. Fasil pour nou. Manrmay i konpran sa byen. Of course. Parey si en lakours, dizon, 100 met, e dan lakours aletranze ki bann major ki pe ale, ou pou bezwen get letan la, akoz ou pe travay lo letan. Yes, of course. Yeah. I dir, OK, si i dir nou, par egzanp, i dir nou pran trwa dimoun pour 100 met. Ou fer tou dimoun line up ki pas 100 met. Trwa best, i ale. Simple as that, simple as that, simple. As simple as that. Yes, yeah. Yes. E si sa bon lantant, sa bon. Non, non, selman. Ou sa menm sa konmsi, ti konmosyon konmsi, i pa pertinan, i pa pertinan. Toultan le menm ki pou ale, yeah, i pa pertinan. Si ou le bat mwan, bat mwan lo track. Vin lo track. Dalor, pa koze, vin lo track la. Yes. Koze, lo track e koze. Koz lo track ek mwan, se tou. E mon remarke osi, Madanm Alda, ki tou levennman, tou keksoz ki annan pour fer avek atletik, Port Glaud Shooting Star i la, i partisip dan tou. Koz en pti pe lo la konmsi? Anyway, parey Port Glaud Athletic Club, nou plito afilye avek Eco Friendly ki ti fer 2 an pase. En bon pe letan nou pa ankor fer Eco Friendly. Si ou war sikse NED ozordi, i konmans dan Eco Friendly, anba 8 an. Se sa ki ozordi nou annan bann manrmay depi 8 an montan ziska 12 an, nou met zot dan en klib. Apepre lannen pase, mon krwar nou'n konmans anrezistre li avek federasyon, akoz avan nou pa ti anrezistre manrmay 8 an a 12 an avek federasyon. Me la nou'n demann federasyon, nou kapab anrezistre klib. Me se sa ki mon pe demann la, mon pe koze, mon pe demann en pe bann distrik, bann lekol, pour form bann lezot bann klib anba 12 an. Pour kapab sa bann klib parey pour nou, nou zis nou, nou kapab ganny konpetisyon e manrmay i kontan sa sport. Konpran? Akoz i manke. Nou, Port Glaud Shooting Star li menm i annan de klib anba 8 an. Kot nou annan enn anvil ek enn Port Glaud. Ti a kontan partou lo Mahé, Praslin, La Digue, zot osi fer en pti klib. Plis konpetisyon. Wi, plis konpetisyon. Akoz atlet konmela i sa grassroot. Nou bezwen travay lo sa grassroot pour nou kapab ganny nou meday olenpik ki nou pe rode. Akoz si labaz pa bon, nou pa pou ganny nanryen anler, wa. Konsernan labaz, mon pou sot lo coach, head coach, ler nou koz labaz. Labaz nou pa zis dir, i an term transpirasyon, lekipman, konportman e ponktyalite. Koz en pti pe lo la. Pour le moman, se problenm la, lekipman. Akoz annan en track, Stad Popiler, pa bon ditou. Nou tou nou war. Nou sey fer nou mye pour fer bann lane ki en pe bon. Selman i pa bon. Ler mon bezwen fer progranm, al lo montanny, al lo lans, lo laplenn, selman track pa bon ditou. Sa menm problenm. Ponktyalite, manrmay vini, manrmay kontan menm. Ki leta sa track i koumsa? Pa ki leta, en? Pa ki leta. La mon'n tann dir avantyer lo televizyon, pour pran track Stad Linite, pa sa enn anba. Me nou fer plis sa enn anba. Ha? Sa enn anba, nou fer plis. Konman ou fer anba? Avan sa enn anba, avan, pli bon pour nou, tou zafer la. Ha, me nou tann dir pa sa enn anler avan. Problenm sa. E parey zot as bann coach, parey Giovanni, lontan ou dan atletik, zot pa konmsi asize lo latab, OK, annou tal tou kart ater la, met tou bann problenm, tou bann defi, bann defayans la, nou a gete konmsi ki mannyer nou kapab ede, what's the best way forward, sinon nou atlet i al pli lwen. Bon, dimoun, ou en coach, me teknikman osi, tou bann keksoz, ou'n la tou. Yes. All this time. Yes. Nou annan en federasyon osi ki sipoze koz pour nou, bann atlet, ou konpran? Nou koz ek federasyon, federasyon i koz pli o. Se koumsa ki sipoze marse. Me selman, i annan bon pe letan nou koz la. En bon pe letan nou pe met zafer track pa bon, bon pe letan, bon pe letan. Me la nou annan de bann mazer konpetisyon pe vini. Mon annan en meeting avek bann coach Mardi pour nou fer at least en group manrmay pour al sorti Sesel la. Osi, al train aletranze, ziska Lezil. Donk, bizin training camp, sa ve dir la. Akoz nou pa kapab train la track anba la. Pa kapab nanryen. Ha? Pour nou ganny rezilta, fodre nou sorti Sesel la. At least en group marmay ki kapab ganny meday, en bon group marmay. La, lot depans ankor selman. Non, me selman, si ou pe meday, ou pe depanse. Pa kapab asize koze, koze, napa aksyon. Fodre aksyon ganny fer. Meday, wi, vini, wi, meday, training, sweat pour ganny meday, depanse pour ganny meday. Sa pa meday, sa. Mon konnen i annan serten distrik ki letan i annan sanpyona atletik, ki zot servi zot laplenn. En pti pe, zot fer zot lantrennman, zot preparasyon lo laplenn. Pour le moman, zot pe train lo Stad Popiler, zot, Port Glaud Shooting Stars, me zot Port Glaud menm. Wi, i annan de group. Group Akademi Port Glaud i anler. Shooting Stars i anba. Selman zot train lo laplenn anler? Yes. Laplenn Port Glaud. Selman nou bann senior la, nou pe train anba. Nou ankor plas preparasyon, nou pankor al konmans servi tartan la. Nou servi zis pirman preparasyon fizikman, al lo montanny, konmsi build lekor avan konmans servi, yes, avan konmans servi track menm. I bon build lekor, prepar ou fizikman avan ou lo track. Akoz ou ganny injury, en, akoz track, ganny injury ansanm. Yes. I annan en text ki'n tonbe, ki dir, "Hi people, hi ou osi." I dir, "Carol, ask coach ki laz zanfan i konmans pran. Mon pa en rezidan Port Glaud, me mon pe mazin sa klib ki baze in town. Mon zanfan i annan 6 an, i enterese dan atletik." Coach. Mon pran depi 8 an montan. 8 an, 6 an, savedir ou bezwen fer ankor 2 an. Wi, 8 an montan, ziska laz 12 an, apre 12 an, i mont dan klib senior aprezan. Me mon annan en klib la ki vreman aktif, en, anba, klib akademi, en. Anba 8 an, tou dan laz, fi konman garson, me ou a sirprann. Vreman aktif, en. Yes. Vwala pour ou ki'n text, Coach Giovanni in reponn. Malerezman, ou bezwen esper ankor 2 an. Konman 2 an i pase, en pti kou, ha, mon ser, pti kou, pti moman. Prepar li touzour. E letan 2 an i arive, zis ganny kontak avek Coach Giovanni, ouswa Madanm Alda la, zot a kapab fer tou bann zafer lanrezistreman, tou keksoz, e ou a kapab met li dan team, en lot ranforsman ankor, i fer vin pli bel, ta pli bel. I annan en lot text ki'n tonbe, i dir, "Carol, bonzour, bonzour osi." I dir, "Felisitasyon pour Coach Giovanni Fanny ek manager Azemia pour sa bon travay, me mon dezapwentman lo sa de zil Praslin ek La Digue, zot prodwi bann bon atlet zot osi dan konpetisyon atletik pour lekol, me apre i fini lanmenm, very soon." Sa en problenm ki toulezour, mon krwar dan tou kalite sports i annan. Me selman, vi ki nou pe koz atletik, i annan konsern, en, pa vreman en kestyon, me plito en konsern, en zabitan Low Island la, ki'n text nou akoz pour zot, i fini lanmenm, once ki sanpyona i fini. Napa klib, savedir, Praslin, i annan klib. I annan klib atletik Praslin. I annan? Yes. I annan Island Club, i annan, i annan. I annan? I annan, yes. Selman problenm deplasman. Akoz i en kou depanse pour vin an may pour compete. Selman, si federasyon ti kapab fer, at least, tou le weekend, enn ou de coach i sorti Mahé, i monte. Vandredi, i ale tou Dimans. Mon fer Dimans, mwan. E mwan, la, Rachida Payet, mon train li, mon menm pey mon, al train a boug apre, ou pey dan pos? Mon pey apre, i refund mwan. E mon ti ale train, yeah. Savedir sa, i en pli bon fason la pour le moman, plito coach i monte. Yeah, pli bon. Konmsi servi weekend, ou pe dir? Weekend, yes, yes. Wi. En Vandredi bomaten, oubyen en Vandredi swar, Sanmdi lazournen. Non, vini apremidi, akoz mon pe lekol Vandredi apremidi, wi. Dan apremidi, train marmay Vandredi swar, Sanmdi, Dimans bomaten pour retournen swar. I kapab fer li. Dimoun ki monte, de dimoun i monte, be, i kapab fer li fasilman. Mwan, en pti kestyon mon ti a kontan azoute avek sa paran lo Island. Si zot ti kapab, antre zot paran, form en pti group, en pti group, se anmas sa bann marmay. Konmsi anmas sa bann marmay, rod en pti sponsor, train zot La Digue menm. Akoz koumsa menm nou ti fer Port Glaud, nou pa ti dan en klib, zis nou ti form en pti group, nou ti al bann eco-friendly ki fer tou le mwan avek Miss Rousseau. Nou'n ale koumsa, ek bann eco-friendly, eco-friendly, anba 1 kilomet, 2 kilomet, 5 kilomet. Be apre, marmay in la, in tenir, in tenir, ziska ler nou'n form sa klib, la nou'n join avek Port Glaud Shooting Star. Wi. Si konmsi at least en group ki enterese avek sport li menm, atletik. Lanmour pour sport, lanmour, lanmour pour sport. Si ou annan lanmour pour sport, parey manager avek head coach pe dir, si ou annan lanmour pour sport, menm parey ou annan lanmour pour zanfan, kan ou bezwen debrouye, konmsi fer ou menm, konmsi omwen si ou kapab debout, konmans debout lo ou lipye, rod ankor de trwa paran ki dan menm sitiasyon, parey ou, bann zanfan ki anvi fer sa sport, konmanse parey zot in fer, konmans en pti klib, apre la, zot ava gete ki mannyer zot pou fer. Bezwen konmans koumsa. Anyway, akoz parey in dir, i vre, Praslin, La Digue, bann la i taye menm. Wi. Bon sportman, en ta sportman i annan. Nou gete tou le lannen dan sanpyona atletik, bann la i taye serye. Selman konmsi zis pour dir, apre i fini la menm, i vre, i sagrinan. Konnen, i ti a voudre sa bann manrmay i Bon eleman, Praslin, bon eleman, bann bon eleman. Zis en pti legzanp, Carole, letan nou'n form sa pti group, nou, Port Glaud pa ti'n zanmen ganny meday ni lakoup. Ler nou ti'n form sa pti group, nou ti ganny, 2 an pase, nou'n ganny lakoup anba 12 an, Port Glaud. Ti son premye lakoup ki nou ti gannyen. Savedir, nou'n war son fri. Ou konpran? Si bann paran i kapab zis E pa zis sa osi. Fer sa. Menm Glacis osi. Wi. Glacis, pa mal, i ti avek mwan akademi. Ou ganny lakoup lannen la. Ganny bon meday, ganny akoz lakademi ansanm avek mwan, bon, pe, wi, sa menm la. Bann paran enteresan. Lanmour pour sport, wi, vin devan. Wi. Nou trenn manrmay. Persevere. Yes, yes. Pi mwan dir ou, mwan, fransman, napa en zour ki mon poze, mwan. Pa poze? Toulezour mon pe train. Ou kontan, ou konnen lanmour pour sport sa. Yes. Koumsa i ete. Menm dimans ler, manrmay ki pa kapab vin lasemenn, i vin dimans bomaten, mon train dimans bomaten. Lanmour pour sport, vwala en pti pe leksperyans coach Giovanni, Madanm Alda osi ki'n fer parkour dan sport. Si ou kontan keksoz, ou pou bezwen persevere, fodre annan willpower, parey nou dir, pour kapab antre, konmsi antre ladan, e apre, sipor, mon krwar sipor, soutyen, si i la, ou ale. Ou bezwen ta sipor dan bann keksoz koumsa. E me paran avan, akoz mon akademi pour mwan anba, paran ki vini, e zot zanfan, tou le, ki zot mon trener, fransman, paran i sipor, manman, sanpyon. Fantastik. Fantastik. Se sa ki mon dir, sipor. Si ou paran i la, si ou ganny tou keksoz, ou lekipman i la, ou soulye i la. Napa nanryen ki pou anpes ou fer nanryen. Toultan, zot paran selman, zot toultan ankouraz ou. Zot ankouraz ou, selman sa ki donn ou lafors pour ou kontinyen. Akoz si paran pa ti ankouraz ou, konmela nou manke, nou ti napa en klib. Ti napa en klib. Wi. E i annan enn de klib, nou Praslin, Mahé, mon konnen i annan zot, i annan Anse Royale, ki zot rival toultan, ki zot dan konpetisyon avek zot tou lazournen, ki ou tande konmsi dan ou zorey tou lazournen, zot sorti for. Apre, mon pa konnen si i annan ankor klib. Me selman, i en pti pe konpetisyon, me selman i pti git, parey Madanm Alda in dir. Tou zot menm. Wi, wi, nou bezwen sa konpetisyon. Plis klib, plis konpetisyon. Konpran? Akoz pa vo lapenn ou train en group, selman i pa pe fer konpetisyon. Manrmay i dekouraze. At least tou le 3 mwan, en konpetisyon, parey lontan nou ti ganny sa eco-friendly, tou le mwan, manrmay ti look forward pour zot al sa eco-friendly. Mon pa konnen ki'n arive, mwan osi mon ankor pe espere. Sa ti en bon baz pour bann pti atlet sa, eco-friendly. E dernyen relay ki ti fer Sesel la, lo semen, se nou ti gannyen, Shooting Star. Wi, wi, wi. Zot ki ti venker. Yes, wi. E apre ou pa tann nanryen ankor. E dan Port Glaud Shooting Star, dan ou akademi, dan team anvil, dan team Port Glaud, zisteman, zot fer tou lakours zot, en? Tou lakours. Pti distans konman gran distans. Tou lakours. Menm ziska maraton tou. Maraton tou. Zisteman, nou'n koz lekipman, tousala, aprezan, i zwe rol. Pour ariv kot zot in arive, zot meday, zot lakoup, everything, zot pe fer perse aletranze, i tout en, la mon vin kot ou la, coach, i tout en kalite sesyon, preparasyon, determinasyon. Koz en pti pe lo la. Mon fer progranm en mwan, mwan. Tou le mwan, mon fer progranm en mwan. Si manrmay i mank en zour, i pa kapab al lot progranm. Retourn back to zero, rekonmans laba. La i vini, i repran. I en pe lasenn sa, i en may sa. Ou kas en may dan, ou kapab al lot may. Retourn back, konman nou progrese nou. Si manrmay pou vini, ou dir dan 4 fwa 100 met, pa fer ozordi. Pa kapab al lot 200 met, bezwen fer ou 100 met avan. Fer ou 100 met avan. Dakor, akoz si ou pa fer sa, sa may i kase. Sa pa ki ou bezwen, ou pa ganny about. Pe ou fer koumsa, ou pa kapab, en zour pa vini, lot zour vini. Non, mon dir manrmay mwan, ou sot stadium la, ou lez lo, ou vin train. Alor ou deor stadium, pa vin antre dan stadium. Sel leksepsyon, se en koze dokter. Yes. Sel leksepsyon. Si ou dan, train. Pa vin get taye ou, train. Otherwise, kot. I difisil, coach Giovanni, manrmay sa laz, i difisil pour met zot ansanm, pour ou dir train, si ou pa pe vin train an deor stadium, i difisil pour kapab. Si coach i motive, pa difisil. Mon motive, mwan. Konman dir mwan, Giovanni, sa ni, mon pa la kot li, mwan, akoz mon motive, mwan. Mon train tou le zour, mwan. Mon train tou le zour, mon lakaz, mon train, mon kapab dir sa. Dir mon motive, mwan, i vin motive. Motivasyon i enportan pour coach avan. Coach avan. Apre mon atlet in par deryer. Si coach pa motive, atlet pa ale. Pa ale. Pa ale, natirelman. Pa pou perse. Akoz mon rapel, mon premye meday, mon meday mon ti gannyen avek mon premye atlet, Charlie Dodin, Africa, Africa Games sa? Non, Africa Junior Championship, ti fer Alzeri menm, en. Tou dimoun pa ti le krwar. Akoz persevere. Mon se mon persevere deryer boug ziska bomaten, granmaten, aswar, trwa fwa par zour train. Alafen, i koute, i peye. Yes. E zisteman, ou pe koz meday Frankofoni, an Afrik, relay 4 par 100, team relay. Trwa laba ti Shooting Star. Mon ti pe dir ou, sa letan ti annan li, ti annan trwa zot ki ti shine sa letan. Wi, persevere, wi, enportan. E zot ankor la, zot? Yes, tou ankor la, yes. Tou le trwa ankor la, yes. Zis Ned ki aletranze, me selman mon mazinen avek letan i a retournen. An se ki konsern, i annan en teks ki ti'n vini, ki'n demann lanrezistreman, ki mannyer ou pou fer? Si en nouvo paran, mon mazinen, i pe demande ki mannyer, si i anvi met son zanfan dan klib, ki mannyer i pou fer? Lo kote anvil, lo kote anvil, i pou war Beryl Larame, Miss Beryl Larame, ki pe ansarz bann zafer lanrezistreman pour lakademi. Akoz, tou fason, nou konmans anrezistre lakademi, nou, akoz Port Glaud Shooting Stars, zot in fini ariv en nivo, zot in sorti lakademi, in monte, zot in fini. Zot senior, wi, wi. A Port Glaud, mon annan en bon afilyasyon ek lekol Port Glaud, laplipar ditan mon laba. Mon fer li atraver lekol, mon'n fini donn form pour sa lannen kot lekol, mon pou anmase, pa par la ozordi. Si okenn paran ki anvi, zis kontakte mwan lo 58 28 10 lo kote Port Glaud. E Beryl, lo kote, oswa Sir Giovanni. Sirtou mwan, zis konn mwan. 2264 4850. As simple as that. E eski i annan en fee ki zot bezwen peye? Nou, pour le moman, lo kote Port Glaud, nou pa pe fer pey nanryen, akoz mon pa konnen, mon pa tro anvi konmsi al demann paran. I neseser, nou bezwen. Nou bezwen. Me wi, mon plito rod atlet, train atlet, la apre nou a gete si nou bezwen larzan. Akoz mwan, plito mwan, mon servi tou mon resours ki mon annan. Parey letan nou annan konpetisyon, mon annan transportasyon, mon anmenn atlet. Transpor i pour ou? Mon transpor i pour mwan, mon anmenn atlet lo stad. Ler training osi, mon anmenn atlet lo stad, mon pran zot. Me zis atraver lekol, kekfwa, 1 er letan sanpyona atletik, mon ti demann en pti 25 roupi pour met en pe fuel. Se tou. Nou pa pe demann okenn fee pour le moman. Akoz nou, nou anvi sa bann atlet, train sa bann atlet. Vwala, ki pli bon ki sa? En kado, zis ou vini, ou kontakte coach, ou kontakte Madanm Alda, kote anvil Miss Beryl, ou anrezistre. Donn li son soulye, oubyen si konmans ni pye, mon pa konnen, nenport ki fason. Les li determinen, les li ganny sa feeling, parey nou dir. Apre la, ou a gete si i santi li konfortab, i enterese, i a kontinyen ladan. Apre la, koze i vin pli long la. Wi. Koumsa. Mon rapel nou, dan nou letan, nou pe tay dan later. Napa tartan, sa letan. Tay dan later, dan laplenn, lekol. Ou konpran? La, keksoz i amelyore, e bokou, sa, ou konmsi nou ni pye, nou pe ganny vitamin later, nou pe zwe, tonbe, roule ater, dan zerb en kote, dan letan zour napa zerb, i later, pi, ou konnen, i koumsa, ozordi keksoz i sanze, ou war. E i annan bann pei deor ki ou kapab vwar, zot track i ankor later, i ankor zerb ki zot pe servi. E laplenn ki mon kontan, sa laplenn Anse Royale, toultan mon kontan. Sa gran laplenn la. Wi, konmsi i enteresan pour vwar, pour gete. Taler nou ti fer referans, nou ti annan Nino la, zisteman, zis pour met ou dan sa motivasyon pour ki'n text pour pe anrezistre ou zanfan, zis pour kapab gete ki mannyer ou zanfan i debrouye. Apre la, coach, manager ki la, zot a kapab dir ou performans ou zanfan koumsa, premye fwa, ben, ou gete selman. I kapab rekreasyon, coach, i kapab apre lekol, i kapab sanpyona li menm, i kapab nenport ki konpetisyon atletik. Manman i taye, menm. Pa neseserman zot pe antre dan konpetisyon, bann la pe fer payaz la, ater la, 2 er edmi apre lekol la, antre zot la pe fer taye, pe taye. Bann coach Maurice, i dir mwan, i admir atlet Seselwa. Akoz nou annan tou. Si donn nou sa right environment, en, nou de best pour mwan. I dir mwan, bann la, Seselwa, dan tou, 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 tou. E selman zot lafasilite ki enportan pour zot. Non, nou koz en kou fasilite. Nou annan zis de stad. De stad. Track tartan. Napa ankor. Napa ankor. It's not enough. Konmsi nou, larealite se ki i pa ase. I pa ase. I pa ase. I pa ase. mwan pour en atlet, demen ganny en meday Olenpik, i, konman dir, en groupman tou nesesite. Depi son fizyo, son training, son nouritir, tou, every single thing. Akoz en atlet, ler fini try, bezwen en ice bath. Wi, akoz bezwen warm down. Son lekor. Bezwen warm down. Si napa sa, ki mon kapab perse? Si ou fer en bon training ozordi, lannmen ankor training, lipye ankor partou fer mal, mon kapab train. Pa en sans. Mersi. Apre, nou konnen napa nanryen ki pour nanryen. Tou keksoz de pli zan pli pe vin pli ser, an term lekipman. Zis en jacket konmela, sepa konbyen roupi, sa spiking shoes ki ou tay ladan, sepa konbyen roupi, starter block, sepa konbyen roupi. Nou konnen bann keksoz i ser, me selman, si ou, parey ou dir, perseverans, bann keksoz koumsa, si ou annan fasilite, mon krwar. Vi ki nou pe koz en pe lo lenfrastriktir, mon konman manager, mon ti'n deza apros Port Glaud, pa kapab met en track. Prezan, nou'n apros DA pour nou met en fitness trail Port Glaud. Nou'n al vizit, nou'n demark landrwa. Be si bann lotorite pe tann mwan, kekfwa zot ti ava konmsi bouz en pti pe lo la. Akoz si nou ganny en fitness trail Port Glaud, lannen pase, lannen pase mon'n war DA. Byento en an. Be wi. Mon'n anmenn DA dan bwa, nou'n al vizit partou kot sa trail. Konmsi kot ou kapab demarke, kot nou kapab demarke, me mon pa konnen ki pe arive, ki kote in arive sa koze, war. Mon pa pe tann nanryen lo la, wi. Akoz parey nou Port Glaud, nou napa landrwa, nou napa landrwa pour fer atletik. Nou annan en pti bout laplenn, la nou sey lo la menm, apre nou al lo lans. Apre mon bezwen depanse al anvil, pran transportasyon al anvil, akoz lo semen i danzere. En group marmay 8 an ziska 12 an, ou pa kapab anmenn zot lo semen. Pa fasil. Konpran? Be en fitness trail Port Glaud ti ava ed nou en bon pe. Ti ava ideal pour zot fer zot bann, parey nou dir, bann basic. Basic. Wi, basic. Lendirans, bann. Ou ganny lendirans. Savedir zot servi en pe trail anba osi. Yeah, nou servi tou. Mon servi tou, mwan. Menm letan COVID, kot ou annan lespas ou taye. Letan COVID, mon pran marmay dan loto, group par group, lo lans, letan COVID. Pour pa perdi training, pour pa perdi training. Pour pa perdi training, sa. Si en mwatye COVID i fermen, perdi net. Be coach, letan ti annan konfinnman, lockdown, ki mannyer ti fer? Mon sove, mwan. Ou sove? Yeah. Mon sove, yes. Wi, mon sove. Of course, mon sove. Mon tou pa dan, anler dan bwa. Pa'n ariv nanryen. Tonm an so laba, Anse Marie-D'Or. Mon train Anse Marie-D'Or, lo lans. Pa'n ariv nanryen ziska prezan. Non, non, la, i war mwan, kot, dir mwan, kot Giovanni, les mwan pase. Enteresan pour vwar, vwala, se sa ki apel perseverans, byensir. Nou koz Port Glaud Shooting Star, tou son sikse, tou son meday ki'n fer ozordi, ou pe koze la, zot fyer, mon vwar zot, zot fyer, be i annan en gro zwe mazer ki pe vini. Nou pe koz Jeux des Îles. Dan Port Glaud Shooting Star, i annan atlet ki pou otomatikman al dan Jeux des Îles. Yes. Maximum, eh? Maximum zot? Zot la, maximum zot ki pou ale. Yeah, yeah. Garanti, eh? Eski head coach in asiz ek son papye la pour travay en kou? Ki mannyer pour deal avek Jeux des Îles, an term preparasyon, sesyon, lekel ki pou fer lekel, ki zour ki pou pran lekel? Nou'n konmans fer. Se mon dir ou, nou annan en meeting ek tou bann coach Mardi ki pe vini la, pour nou tal kart lo latab la. Nou pe prepar en bon group, at least sorti Sesel. Donk bezwen training camp la, otomatikman sa. 100%, bezwen sorti Sesel ale, ale. Akoz nou, a meeting, mon fin call tou bann dimoun, bezwen tou kart ater, sorti Sesel ale. Pour li ganny perse, ganny meday la, sorti Sesel la, ale, fodre ale, fodre ale. Sel fason, en, pa kapab train Sesel la. Non, pa bon. Parey nou dir, pa kapab train Sesel. Nou tou nou konnen akoz pa kapab train Sesel, ou bezwen sorti, perse. Mon pa tro sir si enn, me selman plito de training camp, i ti ava ede. Non, mon le en long term training camp, mwan. En long term, 2 semenn? 3, 4 mwan. Mwan. Yes. Konman mon le, mwan? 2 semenn, 2 semenn, ou fini, ou tourn ankor, be pa rantab, pa rantab. Pa fer okenn lefe. 3, 4 mwan, ou ale, ou sorti Sesel. Yeah. E letan nou retournen koumsa, ganny, la, mon fer bon training. Nou pe koz Jeux des Îles, nou pe koz Madagascar, nou pe koz Maurice, La Réunion, ki tre, tre for lo atletik. Nou bezwen compete ek sa bann dimoun, akoz nou bezwen compete la, avan nou al pli devan. Ou war? Letan ou pe koz training camp dan La Région, oubyen ou pe al pli lwen? I depan. Annan plizyer landrwa nou kapab ale, nou. Nou kapab al Lafrans, i annan opsyon. Bann gran, gran stad laba. Yeah, dan Lafrans, i annan Sid Afrik. Apre dan Kenya. Nou kapab train laba fasilman. Enn sa trwa. Yeah. Nou kapab fer, akoz nou fer lannen pase, nou kapab fer li. Yes. E la, mon krwar ou bezwen met zot lipye ater, avek led manager, tou sipor paran, ki zot zanfan pou al partisip dan Jeux des Îles, byensir, kapab met zot lipye ater, tap for pour zot kapab al fer zot training camp plito, pour zot kapab war lareisit apre, pour war zot rezilta. Avek ki'n arive avek Port Glaud Shooting Star la ziska prezan, lekspektasyon pour Port Glaud Shooting Star. That's the way forward. Well, pour mwan, nou pou still la. E nou pou still en lafors dan Sesel, atletik. Bataye menm. Tan ki coach Giovanni la, bann la pou la. Yes. Ki ou panse, nou Port Glaud Shooting Star, nou al en pti pe pli lwen ki Sesel. Akoz nou annan en lazans, Nation of Athlete, ki anvi pran nou bann atlet ki lo en standar. E sa zot donn en scholarship, en scholarship 2 an, 3 an, i depan ki mannyer ou pe perform laba. Zot vini, zot tay pour sa liniversite, zis parey NED ti fer. Zot tay pour sa liniversite, i donn ou ou letid pour nanryen. Zis ou en bon atlet ase. Ou se performan. Wi, ou perform. Akoz deza Western Texas, NED in met en mark laba, in kas rekord, en rekord lekol, 400 met hurdles. E zot kontan Seselwa. Laport i ouver pour Seselwa laba Western Texas. Eski NED i dan high level sport isi Sesel? In ganny enkli dan high level sport? Wi, wi, wi. I ladan? Ya, ya. High level, apre i lo progranm Olenpik osi. I ganny ase sipor selman? Well, sipor, pour le moman, i pa tro ase, akoz letan en dimoun ou pa Sesel, ou deor, ou bezwen bokou. Tou pti bout ou bezwen. Wi. Ou pa ek ou fanmir, ou bezwen ta keksoz. Me selman sa ki i gannyen, i kontant ek sanmenm, nou seye. E son dirasyon lo high level sport i konbyen? Konbyen letan? Sa coach Giovanni ki kapab reponn sa. Ziska Olenpik. Ziska next Olympic. Apre Olenpik, si perform byen. I extend. Extend pour ankor 4 an. Koman i marse, ou annan 4 an pour fer perse, pour fer ou mark. Si ou fer byen, ankor 4 an, ankor pour fer Olenpik, i mars koumsa, pli koumsa, yes. Savedir la, i ziska next Olympic. Next, yes. Savedir, depandan son rezilta dan sa enn ki vini, sa i pou extend. Son i fini, i tournen, non, akoz si en lot dimoun i fer pli byen ki li, i ganny plase. Koman i marse atletik? Ou fer ou perse ou. Al train maksimum posib pour fer kontinyen, about 4 years ankor. Yeah. Nou'n tann en lot non, nou, ki pe vini, e zisteman dan zournal semenn pase, nou'n vwar en lot non, san konnen pour dir ti son pti frer, Neil, Nel, ki'n fer lot perse dan atletik osi. Li, in swazir gran distans, li. Eski i dan Port Glaud Shooting Star osi? Sa, se Giovanni ki... Li montre li, li montre li. Non, non, non. I pa en short distance runner, en sprinter li. Selman i annan sa lendirans pour li kapab fer pli long. Pli long. Selman son main levennman, i en sprinter. E mon krwar, e mon garanti ou, dan 4 an ankor, 4 an ankor, i pou vreman, vreman bon. Wi. Yes. La mon train li, prepar li pour... Ki mannyer ou parey ou en coach, ou tou lavi ou fer atletik, en? Yes. And then ou tann dimoun koze, pa coach, mon pe dir bann dimoun ordiner, pe koze dir, sa i en bon gabari, sa mo ki zot servi, en? Sa i en bon gabari, get son lipye konmsi i pou en bon tayer, i pou en bon kourer, i pou en bon soz, ki mannyer ou get ou atlet? Mon osi parey. Get parey? Yes. Mon dir, mon get son lekor, mon dir, sa i pou en sprinter. Sa i pou en field distance. Ki mannyer ou konnen si en sprinter? Si li pli pti, oubyen si li... Non, son lekor, me i build up. Ok. Sa i en bon sprinter. En boug ki meg mens, sa i pou en road runner. Konnen, ou get son lekor, ou dir, sa pou fer li al fer jump, fer li al fer shot put. Ou lekor dir ou. Akoz ou fer bann test, ou konnen. Wi, sa, par egzanp, Nel. Nel, i pou vin en bon sprinter. Avek plis training, pou vin en bon sprinter. Ankor 4 an, en nouvo Nel ankor. Me sa ve dir, sa zafer ki zot dir, si son lipye i long, i fer gran distans, oubyen i pou fer jump, pa vre sa, bann zafer. Pa vre sa. Pa vre sa. Pa vre sa. Non, me si lipye i kourt, fer pti distans. Lanler i for. Lanler. Yes, yes. Coach Giovanni, Madanm Alda, mon byen kontan. Mon'n ganny zot la bomaten, premye fwa dan Bonzour Sesel, depi tou sa letan ou'n coach. E Madanm Alda, li osi, depi tou sa letan i dan sport, mon kontan, nou'n koz en pe lo Port Glaud Shooting Star. Non pa selman zis Port Glaud Shooting Star as a klib, me selman nou'n koz en pti pe lo bann performans, zot bann atlet in vini sorti 12yenm Zwe CJSOI Maurice, i annan Jeux des Îles ki pe aprose, i annan bann rikord ki zot in fer, tou bann meday ki zot in gannyen, i annan atlet ki'n fer perse tre for aletranze. Vwala en pti pe ki nou'n vwar dan atletik e nou konn the way forward, e Coach Giovanni i dir pa arete li, kanmenm, i ariv sa laz. Pa fasil. I anvi war rezilta, plis rezilta. Of course, 100 %. Dernyen mo mon les ek zot. Mwan, mon ankouraz, si en dimoun, nenport paran ki son piti oubyen li i anvi vin atletik la, vin stadium, enn. Disiplin, enn. Determinasyon, apre persevere. Ponktyalite. Yeah, of course. Of course. San sa, napa nanryen. Pa dir training i konmans 5 er apremidi, ou vin 6 er. Mwan, mon la stadium every single day of my life, madam. Vini. Nou a koze, nou a train. Tre disiplinen. Mon dir, coach in ariv la 6 er bomaten ozordi. Sa menm kan ki nou koz disiplin. Pa pe marse, sa zafer si dir ou ariv 5 er, ou ariv 6 er, pa pe marse, deor. Yeah. Akoz ou an retar la. Mon pou ganny marmay, si dan 200 met, kanmenm kat pat fer 200 met, en. Wi. Fodre mwan, mon dir ou, mon konpran. Ou fatige, poze, ou fer finisyon, apre ou Fodre ou fer tou. Yes. Kanmenm kat pat, en? Yeah. Mon pa negosye. Non negosye, non. Napa negosye. Sever, sever, sever. Coach, manager, dernyen laparol pour ou, ou ti fer sa osi, kat pat la, transpire. Wi, akoz tou klib i annan son code of conduct, zot bezwen swiv. Sever. Wi. Se sa. Sir Giovanni in dir tou. Zis en pti keksoz konmsi an deor atletik ki mon ti anvi dir zabitan Port Glaud. Nou annan en lakademi foutbol osi ki nou'n formen depi lannen pase avek Coach Eric Bertin. Si i annan okenn paran ki anvi met zot zanfan dan sa lakademi foutbol, zot feel free pour zot vin kot lekol Port Glaud, ouswa telefonn mwan pour zot konn bann ler training. Bann detay. Akoz nou pe fer, nou, Port Glaud, nou pe esey fer otan pour nou kapab tir sa bann marmay dan semen, nanryen fer. Menm mon annan en proze, mon annan sa proze, konman ti pe dir ou, fitness trail. Mon annan lide fer en proze swimming pool avek en proze games room osi. Zis at least, apre lekol, paran i konnen pour dir son zanfan i sa landrwa, i sa landrwa. Akoz nou paran konmela nou bezwen travay dir, 4 er i sonnen, nou ankor dan travay, nou ariv, sirtou Port Glaud, ou ariv 6 er, 7 er, letan pour pran sa bis. Petet ou fer tou par anba ankor, en lot zafer. Ler ou krwar ou zanfan i se ou, i pa se ou, i lo en bisiklet, pe monte desann, avek en ta lenfliyans. Pa vreman bann nouvel, letan ou war telefonn pe sonnen, pa bann ler ki ou abitye ganny en kout telefonn, avan menm ou pou reponn sa telefonn, ou lespri kase la ki annan ankor. Ou konnen tou sa la, i zwenn ou. Alors paran, lapel in donnen par head coach Giovanni, manager Alda la bomaten, si ou napa nanryen pour fer, call zot, ou a met ou zanfan swa. Lakademi foutbol pe ouver la, i annan ki Port Glaud Shooting Stars ki'n deza etabli zot la, alor, zis anmennen apartir 8 an, koumsa keksoz i ava deroule, ou lespri an pe, en, ou konnen kote bann la i ete, apre ou a pase, ou ava anmas zot apre training, ou nenport kwa, ou konnen, koumsa ki devret deroule. Ben, mon konnen travay for, i la, zisteman pour prosen Jeux des Îles, training camp on the way, me selman, parey nou dir, bonn sans. Mersi. Bon kouraz, tou le meyer, tou le devan, e mon priye ki zot reste la, ki napa nanryen ki fer zot, sel kou nou aret tann Port Glaud Shooting Star, nou aret tann atletik. Pa fasil, en. Pa fasil. Wi, nou'n tonbe, nou'n releve, nou'n tonbe, nou'n releve, mon krwar pa si nou pas dan pli kou pli dir. You've been through the storm, ou konnen mannyer i ete. Ok, mersi bokou. Pas en bonn zournen ozordi.